Зударшна а, божаршна а шайн-шайн къастийна аптекаш схьайиллина Нохчийчохь. Фирман долхо Кадыров Рамзанан йоӀаца йоьзна ю. Дарба фармаси схьаяларехь хаийтира Нохчийчоьнан куьйгалхочо гӀадужу-беттан 18-гӀачохь. Цул хьалха регионехь дӀакъевлира 55 аптека, низамаш ца лардина аьлла. Ткъа Дарба фармасехь массо а низамаш лардеш ду, харц молханаш а дохкуьйтуш дац аьлла дӀахьедира Кадыровс. Кхин а иштта 15 аптека схьаяла Ӏалашо ю Нохчийчохь. Керла аптекан долахо ю 33 шо долу Гилагаева Луиза. Нохчийчоьнан куьйгалхочун йоӀ Кадыров Табарикан куьйга кӀелара белхало ю иза. Гилагаева болх беш ю «Рассрочка 13» фирмехь директоран даржехь. Цо исламан кредиташ ло хӀусам эца. «Рассрочка 13» фирма Кадыров Табарикан доларчу дуккхачу компанех лаьттачу «Ирс группан» дакъа ду. Шина шарахь «Рассрочка 13» фирмо Нохчийчоьнан Ӏедалхошца миллиард соьман герга контракташ йина. Хетарехь, Гилагаева Луизин нана Лариса ю Нохчийчуьра могушалла Ӏалашъяран министраллин сихо кхачор кхиочу декъан куьйгаллехь йолу, билгалделира «Вёрстка» редакцина. Кадыров Рамзана сих-сиха гӀортор йо шен берийн бизнесан. Хьалхо цо монополист йира шен йоӀ Табарикан долахь йолу «Грозненская такси» кхин цхьа фирма. Иштта Табарикан магийра Соьлжа-ГӀалахь кей-поп культуран тӀехь корейхойн кхача кечбен ресторан схьаяьлла. И Нохчийчохь магош яцара хьалха. Нохчийчоьнан вице-премьеран, политикан йоккха йолчу йоӀан Кадырова Ӏайшатан долахь ду «Фирдоус» модан цӀа. Цигахь духарш оьцу меттигерчу массо а хьаькамаша. Ша Кадыров Рамзан, цуьнан ши йоӀ а дуьненан масех пачхьалкхийн санкцийн тептаршкахь бу.